Maja orpikaavilerparput. Qatserisartut Qaqortumi kiinaaleraangat ilaqutaasullu tamarmik piliartarput. Orpiliareeraangata juulimaartoq aggertarpoq, taava meerarparujussuit. Qanpiilinik ikillutik illoqarfik kaajallattarpaat. Qilanaarpit? Ja. Ai. Qivialaarit tamassi. Hej, Musa. Hej. Qanoq ippa? Nuann. Aatsaat misigilerpit? Misigereerpoq. Ukiumaartaanngilaq. Ilumut, ilumut. Wow, ukiumaartaanngilaq. Ukiumaartaanngilaq. Ilaagatta. Ila uffa. Taakkua biiliaraakasi ilaaffiginikuuarput. Siullerpaat. Sumiippugut? Qamunga. Qamungagooq. Qanormaa qatserisartoqarfimmut iserpugut. Ila. Isaassapput. Ilaqutariit millionit. Ataatsimik amigarpugut qatanngutigaaqqat qanoq ilaanngitsoq. Qatserisarfipput. See, qatserisarfipput. Hej, hej. Ikani orpikaavissavarput. Suuttaa. Ammarullu. Ammassavara. Ilaassuugut. Arlaat sianiisoq. Anna, Musa aajuna. Hej. Yes. Oh, come on, Olivia. Kisianni Paapu ateqqusaagami. Ullut kisimi. Kiauna. Ja, jeg skal bare lige have fundet gearet. Er ældre end mig. Ja, ja. Kun i nødstilfælde. Hvor det kræver, at vi skal være to brandbiler, for at tage stop. Sumut ilaanni. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngilaq. Naammagisatsinnik pitaaratta ila. Motor. Bang, bang. Tassa traditioniugamik meeraalluta. Qatserisarput ukiumut qujaniarlutik. Ilaquttatik orpiliartikkiarlugit. Juulimaaq aggertikkiarlugu. Taava meeqqat brandbiilinik. Tamaavimmi illoqarfik kaajallallugu anaarujoortarlutik. Tamarmik uteraangata qummoroortartarput, aajukkua piareeqqapput. Kinguqartikuluusaqatta. Misigisalikkersaalaarnialaarmi. Ui, taamani biileqattaaraangatta. Iluani raatiuaqqakkut erinarsorsuaaparnikuuvugut. Nipitineqqusaattarnikuuvugut. Brandbil marluk atorlugu. Puiunaaqit. Biiliaqqat, Juulimaap biili. Kaa, tamaavimmi meeqqanik ulikkaarlutik. Massakkut. Uku anginerit lastillit. Nå.